Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ar Visionor kamiyabir kissár program ibár mazé añára Cék Suleiman Abdul Aziz Ar Rajihir babote hoiyum, ze cék goi niki bicí gura umoror lóti duk mehénnot gorí dhoóñr manúic boni faijjé. Íbar nam Forbes magazinor mazé tuáñgor maincór namor bútottu aiccé, ze magazin gua Amerikar mazé tuáñgor maincór tortib ókkol lekíyore sába. Íba Rajihi Bankor malik, aró boóut dhílla kompani ókkolor malik ó. Ar íbaye íbar name dhoóñr ekkán charity kúille, insaniyotor hamot modot goríbolla. Íba foida óiye dé 1928 Saudi Arabor cóor Kasim Bekeriyar mazé. Íbar femili uwá bicí gorib accíl, ar tiya foicá hamabólla buli Kasimottú Riyadot giyói. Íbattú bicí ham goríbar cók accíl gura hale lóti, ar 9 bosóijja lóti duk goittó, beg ókkol bisiyóre bazaror maincóre tiya zama goittó. 10 bosór umorot íbaye elektrik kar nuwa accíl dé woktót serak zolabólla buli kiristol bisitó maincóre, íin bisiyóre ehananik faida faitó. Ar 12 bosór umoror mazé házu gasór baganor mazé ham goittó, házu ókkol zama gorí ditó. Íin gorí mace 6 tiyar dóre hamaitó. Íbaye honóddin ekkán ham loi boói notákito, bolke aró boóut dhílla ham ókkol goittó. Fusar, sokidaror, hamlar, hána fagar, gór banar ham ókkol goittó. Nocórmaiyóre ar honó ham gorí nofaríyum buli honóddin nobáfito. E boóut dhílla ham íin gorí aró bicí tojruba óiye zindigir babote edde tijarotor babote íbattú. Íbaye tiyar uore tiya zama gorí ekkán gura mikká duan diyé, éçe siní sar fatar de mithái ókkol bisitó. Ar íbaye honó duanot nái dé éndilla mithái ókkol aintó, taake íbattú bicí besa zafán. Zettót íba biyár ottót óiye, íbattú duannán bisi féla foijjé, biyár tiya fura goríbolla. Yá baade íbaye dholar besa kina goittó Mokkar háji ólloi. Tarfore íbaye báiyor fúañti ham goríbolla buli benkor mazé Jidda decé. Éçe ham gorí 1000 foijjonto tonhá faitó mace. Aró kissú thiyalla buli íbaye gór banai dé mal ókkol edde thala ókkol bisitó. 1975 or mazé íbaye nizor namor uore uggúa Islamic bank kúille, zibár nam niki Rajihi Bank. Íbaye raite dine mehénnot gorí bank íbare asté asté dhoóñr goijjé. Aró Saudi Arabottu lóti Arob dec foijjonto gura gura 500or uore bank ókkol kúille. Aró rasta foça cóñço cóñço ATM mecin ókkol lagaiyé, taake maincóttu tiya foicá loite dite asan ófa. Aró oinno decór mazé yó boóut bank ókkol kúille. Hé torokki óbar fúañti fúañti íbar becá bicí doulot bari giyói. Duniyar doulotmon mochúr kataror mazé tíyai faijjé. Íbaye aró dhoilla bodhoilla tijarotor kompani ókkol kúille Saudi Arobot. Ére bútottu kurár farum kúille, ze farum gán niki bicí mochúr Saudi Arobot edde Arob decót. Aró ciz ókkol bana de fektori ókkol kúille. Íbaye insaniyotor hamot bicí maincóre modot goré. Íbaye fara ziyánot óiye yíanot ekkán kolej kúille, yíanor nam diyé dé Bikeriya Kolej. Aró ekkán dhoóñr házu gasór bagan wokfot di félaiyé, ze bagan gánot 200or uore házu gas ókkol fure Kasimor mazé, yíanor nam óiye dé Rajihi Bagan. Ar fonná foré dé fuaindóre yó bicí modot goré, scholarship ókkol de ítarare. Aró kolejor fuaindóre diploma luwa bai training diyóre project ókkol banabólla buli modot goré. Ar biyaremma maincóre yó hospitalot tiya bóri nofaré dé, íinoré yó bicí modot ókkol goré. Íbaye íbar doulot borat gorí diyé, eddók worasa ókkolore ar eddók wokfot edde insaniyotor hamot di félaiyé. Íba entekal óiye dé 97 umorot 2017 mazé. Ei kissá uwáttu buzí fariyum dé, duniya yíanor mazé honó kamiyabir rastar soforot foóñsite nizor hímmottán ar kucíc gorónnan bicí zoruri. Ar insánor bála ham ókkol loi insán bicí óoror mortobat foóñsi fare.